Amma bilemiz ki, nasıldır bir şekilde Allahu Teala insannıñ içine ruhunı qoya ve ona üfley, üflene dep buyurıla. Nasıl olğanı biz onı bilmeymiz, elbet. Ve keçken sefer biz aytmağa başladıq ki, insan asıl onıñ asılı onıñ ruhudır. İşte insannıñ ruhunıñ beş devresi aqqında ayttıq, yani beş period, beş etap bar ki, ruhnen alâqalı. Dedik ki, birincisi bu yoqluq. Yani böyle bir vaqıt bar edi ki, öyle aytmağa mümkün olsa, işte, çünki mında vaqıt sözü de endi biraz yañlış olacaq qullanmağa, çünki bir şey olmağanda, öyle aytayıq, Allahu Teala sadece bir özü bar edi ve Allahtan ğayrı bir şey yoq edi ve Allahu Teala daa soñra er şeyni yarattı, em vaqıtnı yarattı, em mekânnı, etraftaki olğan kosmosnı, er şeyni yarattı ve Şu cümleden buyurılğanı üzre insannıñ ruhu yoq edi o vaqıt. Yaratılışnı Allahu Teala ruhlarnı yaratmasınen başlağan edi, alimlerimizniñ bir çoqusı aytqanına köre. Quran-ı Kerimde ruhlar alemi aqqında buyurıla. Deyil, Quran-ı Kerimde keçe ki, o ayetni men keçken vaazda aytqan edim. Allahu Teala insanlarnıñ ruhlarını yaratqandan soñ olardan soradı, Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Elestu bi Rabbikum? Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? Ve bütün ruhlar, Qalü, belâ, ayttılar, Ebet, ebet, sen bizim Rabbimizsiñ, ve biz söz berdik Allahu Tealâğa Onıñ dinini kütecegimiz aqqında. İşte, bu ekinci devre ruhlar alemi deymiz, yani insanlar ruhlar olaraq devam ettiler. Daa soñra bu dünya ayatı başladı. Adem aleyhisselâmnıñ neslinden, ondan başlap birinci ruh üflendi, ondan soñra neslinden kelgen er bir balağa ruhu üflene. Meşhur hadiste buyurılğanı üzre Peyğamberimiz dey ki, Üç kere qırqar devre keçe, üç kere 40 kün keçe, insan çeşit böyle, yani ananıñ qarnında olğan bebeçik çeşit-çeşit devrelerden keçe, çeşit etaplardan keçe. De sülük dayın ola, bir qan tomarı dayın ola, ananıñ platsentasına yapışa ve andan anadan qanınen beraber kerek olğan şeylerni, maddelerni ola. Daa soñra çaynalğan bir et dayın ola, daa soñra da başqa bir insan qılığına kele ve o vaqıt demek ki, 120 kün keçkenden soñ, üçer kere 40 kün ya da dört ay keçkenden soñ, Allahu Teala melekni yollay ve o melek kelip o ruhnı kirsete o bedenge, yani üfley. İşte böylece beden ve ruhnen beraber insan bu dünyada yaşamağa başlay ve bizim şimdi er birimizniñ bedenimiz bar, bedenimiznen beraber bar olğan nefsimiz, canımız bar. Ve ruhumız da bar içinde. Ve ölüm kelgenden soñ bedenimiz yoq olacaq, canımız yoq olacaq, canımıznı berecekmiz, amma ruhumız qalacaq. Ve bilgenimiz kibi, ölümden soñra er bir canlı ölümniñ dadını alacaq, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ruh bedenden ayrı qalacaq. Ve körecek, işte, bir insan vefat etkenden soñ, onıñ etrafında olıp keçkenlerniñ episini köre, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Köre, nasıl soy-sopları kele, dua eteler, cenazesini eteler, onı ozğaralar, yatqızalar. Ve daa soñra er kes ketkenden soñ, o, o ruh bedenin yanına yata, yerleşe ve o yerde eki dane melek kele, Münker ve Nekir, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem, ve olar soraştırmağa başlay. Seniñ diniñ nedir, seniñ kitabıñ nedir, seniñ peyğamberiñ kimdir ve saire bunıñ aqqında soray. İşte bu, bedenden ayrı olğan dörtünci bir devre ve ondan soñra bir kün kelecek, qıyamet qopacaq, ahiret künü kelecek ya da qıyamet künü biz ona deymiz, ya da ahiret künü. O künde Allahu Teala bütün insanlarnı tiriltecek. Ve bizim alimlerimiz buyurğanı kibi, ehl-i sünnet alimleri deyler ki, insan tirilgende sadece ruhunen degil, bedeninen beraber tirilecek. Yani bedeni peyda olacaq, yani kene eskiden olğanı kibi Allahu Teala onı yaratacaq, ruhu içine kirecek ve böylece insan Allah qatında qıyamet kününde esabını berecek, bu dünyada, imtihan dünyasında neler yaptı. Bundan soñra, elbette, ahiret ayatı başlay. Bir, bazı insanlar cennetke, bazı insanlar ceennemge baracaq ve anda ebediyen qalacaqlar, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Yani kimniñ. günahı çoq olsa, amma imanlı kimse olsa, Allahqa inansa, Allahnı inkâr etmese, olar günahlarını, böyle cezasını körgenden soñ, kene de cennetke baracaqlar, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Amma ne de olsa, Cennette ve ceennemde ayat endi soñsuzlıqqa qadar olacaq, ebediy olaraq, dep bunı biz böyle añlaymız, böyle añlatıla. Meselâ, beden ve ruh ile beraber olğanımıznı güzelce Yasin suresinde añlata Yüce Rabbimiz, 79-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Qul yuhyiha'l-lezî enşe'eha evvele merre. Ayt, ey Muhammed, onı, yani insannı, insannıñ özüni, bedenini, birinci kere onı yaratqan bir kimse, onı kene de tiriltir, kene de yaratır. Ve huve bi kulli halqin alim, iç şübesiz O, yani Alla, er bir yaratılış aqqında soñsuz bilgilerge saiptir, yani tam bilgige, er türlü bilgige saiptir. İşte, Biz daa evel ayttıq, Allahu Teala ruhlarnı üflete ya da üfley insannıñ bedenine. Onıñ nasıl olğanını biz bilmeymiz, bu ğayıptır çünki. Ğayıp degenimiz, yani añlap olamacağımız, körip olamacağımız şeyler. Meselâ, şimdi biz cennetni ya da ceennemni körip olamacaqmız. Şimdi biz ruhumıznı da körip olamaymız, nasıl o. İşte ona köre de deymiz ki, ruhnıñ özü, bizim içimizdeki o ebediy olğan ruhnıñ özü ğayıp olğan bir şeydir. Yani biz ona toqunıp, onı böyle bir ölçmek çaremiz yoqtır. Yani biz sadece onıñ aqqında qaydan bilemiz? Allahu Teala bizge bildirgeni içün bilemiz. Peyğamberimiz bildirgeni içün bilemiz. Quran-ı Kerimde Allahu Teala İsra suresiniñ 85-nci ayeti kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve yes'elûneke anir-ruh Ve sendey, ey Muhammed, ruh aqqında soraylar. Qul, ayt, Er-ruhu min emri Rabbi, ruh, Rabbimniñ işlerinden bir iştir, ya da emirlerinden bir iş, bir iştir. Ve ma utitum minel ilmi illa qalila. Ve men ancaq maña az ilim berilgenden ğayrı başqa bunıñ aqqında bir şey bilmeyim. Böyle ayt, dedi Peyğamberimizge Allahu Teala ve Peyğamberimiz öyle de ayttı, öyle de cevap berdi. Çünki bu ayet nege endirildi, onıñ sebebi nedir? Peyğamberimizniñ yanına yahudiler keldiler, sualler soramağa başladılar. Bu nedir, o nedir, işte, ve şu cümleden ruh aqqında soradılar ve Peyğamberimiz ayetnen cevap berdi. Çünki Allahu Tealadan cevap keldi. İşte, ona köre de ruhnıñ tam olaraq nasıl olğanını biz bilip olamaycaqmız. Bizim, yani, bilgimiz, bizim duyğularımız, bizim imkânlarımız yetmey onı añlamaq içün. İşte, Allahu Teala Adem aleyhisselamnıñ bedenini yarattı, ondan soñra ruhnı üfletti ve melekler Ademge qıpta etecekleri bir quvamğa ketirmek içün oña bütün şeylerniñ adlarını ögretti. Yani, qıpta etmek, suqlanmaq demektir. Yani, melekler de suqlanacaqları bilgi ögretmege istedi Allahu Teala Adem aleyhisselamğa. Meleklerniñ bile bilmegeni şeylerni ögretmege istedi. Ve bunıñ içün de o, bu dünyada olğan er şeyniñ adlarını ögretti. Er şeyniñ adlarını ögretti. Bunıñ aqqında Allahu Teala Quran-ı Kerimde bizge buyura, Baqara suresiniñ 31-nci ayet-i kerimesinde, meselâ, böyle buyurıla, Estaizu billah, Ve alleme Ademel esma'a kullaha Ve Allahu Teala Ademge er şeyniñ adlarını, isimlerini ögretti. Sümme aradahum alel melâike Soñra da olarnıñ Yani bütün bu şeylerniñ meleklerniñ ögüne serip, soradı. Feqale, ayttı olarğa meleklerge, Enbiuni bi esmai haulâ, bu şeylerniñ adlarını maña aytıñız, dedi meleklerge. İn kuntum sadiqin, eger de siz doğru aytqan kimseler olsañız. Elbette, melekler doğru kimselerdir, amma olarnıñ bunıñ aqqında Bilgisi yoq edi. Yani, Adem aleyhisselâmğa, birinci insanğa Allahu Teala meleklerniñ bile bilmegeni şeylerni ögretti. Melekler de Allahnı er vaqıt olğanı kibi tesbih ve tenzih etip, yani Allahqa, Allahnı maqtap, Allahnı zikir etip, em de bütün nuqsanlıqlardan uzaq tutıp, böyle cevap berdiler. Nevbetteki ayet-i kerimede Allahu Teala buyura, Qalü, melekler dediler, Subhaneke, sen bütün nuqsanlıqlardan uzaqsıñ, seni tesbih etemiz. Allahqa. Lâ ilme lenâ, bizim iç bir bilgimiz yoq. İllâ mâ allemtenâ, seniñ ögretkeninden başqa. Yani Allahu Teala bizge bir şey ögretkenden başqa bizim bilgimiz yoqtır. Bilmeymiz bular nedir, bularnıñ adları nedir. İnneke entel alimul hakim, iç şübesiz sen er şeyni bilgen ve soñsuz ikmet saibisiñ, dep Allahqa böylece cevap berdiler. Devamında nevbetteki Baqara suresiniñ 33-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyurdı. Qale, ayttı Allahu Teala, Ya Ademu, ey Adem aleyhisselam, enbihum bi esmaihim, olarğa bütün bu şeylerin adlarını ögret, bilmegenlerini ögret, dedi. Felemma enbaahum bi esmaihim, Adem aleyhisselam da meleklerge er bir şeyniñ adını aytqandan, ögretkenden soñ, qale, Dedi Allahu Teala, Elem aqul lekum, men sizge aytmadıñmı, ey melekler, İnni a'lemu gaybes-semavati vel-ard, men köklerniñ ve yerniñ gaybını, bilinmegen şeylerni bilem, ve a'lemu ma tubdune ve ma kuntum tektumun, siziñ açıq-açıq yapqanıñıznı, gizli-gizli yapqanlarıñıznıñ episini men bilem, dedi Allahu Teala meleklerge. Ne içün mında böyle dialog keçe? Çünki melekler aytqan ediler Allahu Teala'ğa. Allah dedi ki, men bir insan yaratacam bu dünyada. Ve melekler de daa evel cinler yaratılğanı kibi insannıñ yaratılacağını eşitkenden soñ dediler Allahu Teala'ğa, Ya Rabbi, sen yer üstünde qan aqızdıracaq, fesat çıqaracaq bir kimseni yaratacaqsıñmı? Albuki biz saña asıl da isyan etmeymiz, çünki melekler Allahu Teala ne aytsa, onı yapalar. Yani onıñ emrinden asıl da çıqmaylar. Yani bizim dinimizde öyle añlayış yoqtır. Padşi angel ya da Allahnı, Allahqa isyan etken, günah yapqan bir melek degen añlayış yoq bizde. Biz inanamız ki, bütün melekler er daim Allah ne yapsa, ne aytsa, onı yapa. Allahu Teala da ayttı, Men bilmegenleriñizni bilem, dedi. Ve bundan soñra Adem aleyhisselamnı yarattı, Adem aleyhisselamğa bir şeyler ögretti ve dedi, Köresizmi, Allahu Tealanıñ ikmetine siz irip olamacaqsıñız manasında meleklerge Adem aleyhisselam bilmegenlerini ögretken edi. Ve mında ayette keçe ki, bütün eşyanıñ isimleri, yani bütün şeylerniñ adları ne manada kele? Em er bir şeyniñ adı, em onıñ maiyeti, nedir o, neden ibaret ve onıñ hususiyetleri, bularnıñ episi içine kire. Yani Allahu Teala Adem aleyhisselamğa bu dünyanıñ nasıl areket etkenini, nasıl Allahu Teala onı yaratıp funktsiyalarını bergenini epsini ögretken edi Allahu Teala onı. Ne qadarını ögretkeni biz asıl bilmeymiz. Quran-ı Kerimde bütün şeylerniñ adları keçe, demek dünyada olğan belki de bütün şeylerni Allahu Teala Adem aleyhisselamğa bir mücize olaraq ögretkendir ve biz buna inşallah Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre öyle de inanamız. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahu Teala Adem aleyhisselamnıñ bedenini yarattı, ona ruhunı üfledi, ona er şeyniñ adlarını ögretti ve bundan soñra da meleklerge kösterdi ki, o adam sizden çoq bile, Adem aleyhisselam, ve ondan soñ emir etti ki, bütün melekler Adem aleyhisselamğa secde etsinler. Bütün melekler Adem aleyhisselâmğa baqıp, işte oña taba secde etsinler dep emir ete. Quran-ı Kerimde bu bir çoq yerde añlatıla. Meselâ, Hicr suresiniñ 28-nci, 33-nci ayet-i kerimelerinde dep keçe bu qıssa, nasıl olıp oldı. Allahu Teala böyle buyurdı, Estaizu billah, Ve iz qâle rabbuke, ve o vaqıt, bir vaqıt keldi ki, seniñ Rabbiñ dedi, lil melâike, meleklerge böyle dedi, İnni hâliqun başaran min salsalin min hama'in mesnun. İç şübesiz, men bir insan yaratacam, ve o da avada quruğan çamurdan, şekillengen balçıqtan olacaq, yaratılacaq, dep buyurdı. Fe-izâ sevveytuhu, ve men onı, adam, adam şekline ketirgenden soñ, yaratqandan soñ, ve nefahtu fihi min ruhi, ve oña ruhumdan üflegenimden soñ, Ve mında men qayd etem, hatırlatam ki, Allahu Teala ruhumdan üflegenimden soñ degende, Allah öz ruhundan degil, saip olğanı, yani Allahu Teala yarattı, o ruhqa saip, ne istese yapa ve o ruhnı, işte, yani özünden bir parçanı degil, yani böyle tüşünmek yañlış olacaqtır, çünki insanda Allahtan bir parça yoqtır. Alla saip olğanı bir ruhnı üflegenden soñ, dey Allahu Teala, faqa'u lehu sacidin. Ad aman o adamğa, Adem aleyhisselamğa secdege barıñız, secdege qapılıñız, yani yerge tüşüp secde yapıñız. Bu manada buyurdı. Emir etti meleklerge. Fesecedel melaike ve bütün melekler secde ettiler, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Kulluhum, episi. Ecmaun, tamamen episi demek, yani biri qalmadan buyurıla mında, yani em böyle tenqit, daa ziyade böyle iç bir melek artta qalmadan er kes secde etti degen manasında bir qaç kere böyle ifade etile. Ve devamında buyurıla, İllâ İblis, amma İblis secde etmedi. İblis, bilgeniñiz kibi, büyük şeytannıñ adı ve bu büyük şeytan, İblis adınıñ manası gizlengen demektir, gizli-gizli işni yapqan. Ve devamında Allahu Teala buyura, Aba, o ğururlandı, özüni büyük saydı. En yekuna ma'as-sacidin. Yani secde etkenlernen beraber olmaqtan, secde etmekten özüni büyük saydı. Demek, ğururlandı. Ona köre de, bilgeniñiz kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyura, kimniñ yüreginde zerre qadar, toz danesi qadar ğurur olsa, kibir, yani ğurur degende bir insan, meselâ, bir baba balasınen ğururlanır, menim balam güzel şey yaptı, maşşallah, dey. Bu ğurur başqa. Biz mında ğurur degende kibirni aytamız. Kibir degen ise, şey ise, Özüni başqalardan büyük saymaq. Men ondan büyüküm, men, meselâ, namaz qılam, oraza tutam, er şeyni yapam, o adam oraza tutmay, namaz qılmay, men ondan büyüküm saysaq, bu pek yañlış bir fikir olacaq, çünki yarın biz namaz qılmaycaqmız, oraza tutmaycaqmız, dinden çıqarmız belki, amma o adam namazğa başlar, oraza tutar, er şeyni yapar. Ona köre de iç bir vaqıt ğururlanmaq yeri degil. Sayğılı cemaat, çünki şeytan ğururlandı, insandan özüni büyük saydı ve istemedi secde etmege. Qale, Allahu Teala dedi, Ya İblis, ey İblis, ma leke, saña ne ola? Ellâ tekûne ma'as-sâcidîn, sen secde etkenlernen beraber secde etmeysiñ. Ne oldı saña, secde etmeysiñ, menim emrimni yerine ketirmeysiñ? Ve mında qayd etilecek bir şey bar. Asılında melekler de Allahu Teala emir etkeni içün Ademge secde etmek içün degil, Allahnıñ emrini yerine ketirmek içün bunı yaptılar. Çünki Allah emir etti. Allah emir etkenden soñ sen ne tüşünsen o farq etmez endi. Çünki seniñ Rabbiñ o. Ne aytsa onı yerine ketirmek kerek elbet. İşte devamında İşte, bu şeytan, iblis ayttı, qale, dedi, Lem ekun li escude li başerin, men bir insanğa secde etmedim, halaqtahu min salsalin min hame'in mesnun, sen ki onı çamurdan, avada qurunğan, şekillengen bir balçıqtan yarattın, dey. Oña köre qulluq etmedim. Ve bu adise, şeytannıñ secde etmemesi meselesi, Quran-ı Kerimde farqlı-farqlı yedi surede añlatıla, yedi kere yedi surede añlatıla ve farqlı kontekstnen añlatıla, farqlı misaller ketirilip añlatıla. Çünki biz bilemiz, Quran-ı Kerimde tekrar olğan çoq şeyler bar, amma o şeyler farqlı kontekstnen, farqlı misal bermek içün bizge añlatıla. Ve buna köre de bu adiseniñ ne qadar müim olğanını biz bilemiz. Yani bir şeytannıñ ğururlanıp Allahqa qarşı çıqması ve bir insanğa oña baqıp öyle ğururlanıp Allahtan yüzüni çevirmesi bu pek yaramay bir şeydir ve oña köre Allahu Teala yedi kere bu meseleni añlata Quran-ı Kerimde ki, insanlar bunı añlasın. İşte böylece İblis isyan etti. Öz nefsine uydı, meni ateşten yarattın, o ise çamurdan, balçıqtan, ayağım tübünde olğan şeyden yarattın degenden soñ, demek ki, İsyan etti, Allahqa qarşı çıqtı. Allahu Teala ise bunıñ sebebini soradı. Ya ne içün men emir etkenden soñ sen, demek ki, yerine ketirmeysiñ? Ne içün secde etmeysiñ yaratqanım bu insanğa? Meselâ, Sad suresiniñ 75-nci ayeti kerimesinde böyle buyurıla, Allahu Teala dey, Qâle, dey Allah, Ya İblis, ey İblis, mâ mana'ake, saña ne keder etti, en tescuda limâ halaqtu biyeday, menim qudretimnen, mında ayet-i kerimede eki qolumnen degen bir ifade keçe, onı qudretimnen añlamaq kerek, öz qudretimnen yaratqanım şu insanğa, şu yaratıqqa saña secde etmege ne keder etti? Dep sorağandan soñ ve ayet-i kerimelerde, Peyğamberimizniñ hadislerinde buyurıla ki, şeytan dey ki, Onı çamurdan yaratqanıñ içün, men de ateşten yaratılğanım içün men özümni daa da büyük saydım, degen manada böylece cevap berdi. İşte, İblisniñ em de melek olmağanı aqqında bizim aqidemizde sabittir. Yani Maturdiye mezebine ait olğan bizim kütkenimiz İmam-ı Azamdan başlap alimlerimiz dey ki, Allahqa isyan etken melekler yoqtır ve ona köre de İblis bu bir cin edi. Yani biz bilgenimiz kibi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem rivayetlerinde buyura, Daa insan yaratılmadan evel yer üstünde cinler yaşay edi, olar Allahqa isyan etken ediler, boysunmadılar Allahu Tealâğa. Allahu Tealâ olarnı elâk etmege emir berdi meleklerge. Melekler keldi, episini yoq etti, bir danesi qaldı, kiçkene bir cin, o da İblis edi. Böyle rivayetlerde keçe. İblis, İblisniñ cin olğanı aqqında Quran-ı Kerimde açıq-aydın buyurıla. Kehf suresiniñ ellinci ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle ayta, Ve iz qulna lil melâiketi iscudû li Adem, ve bir vaqıt ki biz meleklerge Ademge secde etiñiz degenimizde, fesecedû, olar da secde etken ediler, illâ İblis, amma İblis secde etmedi. Kâne minel cinn, o cinlerden edi. Fefeseka an emri Rabbih, ve o, Rabbiniñ emrini yerine ketirmedi, günah işledi. Efetettehidunehu ve zurriyetehu evliyaa min duni, siz onı ve onıñ evlâtlarını, balalarını ya da ordusını, onıñ zurriyetini, Onıñ neslinden kelgenlerni men, maña qarşılıq dost olaraq alasızmı, alacaqsızmı, dep Allahu Teala soray, insanlarğa muracaat etip. Ve hum lekum aduv, iç şübesiz, bu şeytanlar, iblis de, onıñ neslinden kelgenler de, olar episi sizler içün duşmandır, ap-açıq duşmanıñızdır. Bi'se liz-zalimine bedelâ, zulum etken kimseler içün ne qadar da yaramay bir qarşılıqtır bu, Allahnıñ Dost almaq yerine şeytannı dost almaq. Ve ona köre bunı da aytayıq, elbette, işte ezan da oldı inşallah, aysa kelecek vaazlarımızda bu mevzunı devam etermiz. İblisnen insannıñ arasında olıp keçkenlerni, Yüce Rabbimiz ise er birimizge Dinimizden köstergen bilgilerden, Quran-ı Kerimden, Peyğamberimizniñ hadislerinden güzel-güzel bilgiler ögrenmege, musulman olaraq yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.